You never know how people are proud of their tribe or their ethnic group until you say something negative about them. The way they will come for you, nah. But before we even proceed, let's go and read some comments from my previous video on TikTok. Guess you understand me now, sure. So today we are Somanya, the Krobo land. So when you hear the word Krobo, what comes into your mind? When you ask me, what comes to my mind is depot and beats. You understand? They are the people who produce most of the beats we see in Ghana here. And it's believed that the Krobo people are part of the Adangbe. They migrated from Nigeria and settled here in eastern region of Ghana. It's closer to Akuapem, Miamikuro, Akuapem. You understand? So we are here today to learn their local dialects or their local language. You know I can't do this alone, so let's do this together. Please, the name is Heroic. Remember to subscribe, share, and like the video as well. Thank you very much. Champion Timbacho Krobo Kasano. Peso Kachu, Ubese, no what's the other kind of saying? Kongeke. Kongeke. Konyeke. Kongeke. Kongeke. Yeah. Adukum okre kasane ye endewo yeti karanle. Endewo yeti. But of Mike. Endewo yeti. Abi endewo yeti. Endewo yeti. Yeah, good. So we wanna own be kongeke. Okay, konyeke. Yeah. Okay, and me hu ye we kan say. Inye Somanya. Inye Somanya. Yeah, inye Somanya. Yeah, de ne me bale. Mini bali. Meyo bale. Meyo bali. Yeah, sure. Wow. And o kwan hin we kan say. Joya. Joya. Joya, yeah. Okay, and yeah de ne Uwo. Yeah, sure. But you're not the mic now, Alright. Bra, what can I say? Ba. Yeah, ba. Okay, yeah, then be. Yeah, that one I hear that one before. Yeah, sure. You see, bra, what can I say? Ba hiomino. Yeah, ba hiomino. Yeah. Okay, yeah, then Betum. Yeah, Beto. Yeah, sure. And bra, na misuma how you say Bane machomo. Bane machomo. Macho. Ba. Yeah, every bane machomo. Yeah, so maybe take one by ba ne machomo. Yeah. Okay. Yeah, near Benimsmo. And bra be the what can I say? Bane bayeno. Bane bayeno. You see the first one be bane machomo. So this one ba ne bayeno. Yeah, bane bayeno. Okay. Yeah, you get that. Yeah, Benu bebeji. Okay, yeah, me my way what can I say? Ebi mo high. Yeah. Okay, yeah, then yeah, man now. Yeah, man now. Oh, okay. And now Krobo can I say? Who? Yeah. Okay, yeah, then yeah. Nye. Yeah, sure. So nye. We the nye no for what here be if you could walk nye. Okay, walk be nye. Yeah. Yeah, then walk be na. Nti na tiko enu what can I say? Nye ka awekpe. Nye kaya kpe. Hekpe. Nyaka Nye ka hekpe. Hekpe. Yeah. Okay. Yeah, then yeah. Nanye weste. Na ne hoste. Yeah, sure. Okay. Sure. And now ko achi what can I say? Yaose. Yeah. Okay, then nyewansi. Yeah, sure. Okay, Sure. Okay. Alright, but your bro mo kan say Krobo mo. Blefo. Okay, yeah, the near a bro na okakasa na chepon ya bro. Na meto a bro can say. Mahe blefo. Okay, yeah, the near me so a bro. Can I say? Me so a bro. Okay, and now back here, what can I say? Kake enime. Back here, what can the kake enime? Okay, yeah, the near equadene. Equadene. But can I say? Equadene. Good. Now, a bro, I have to someone can say. Blefo nasa. Nasa. Okay. Asa. Yeah, the near a bro te ete. A bro ete. Yeah. Okay. And a bro, I know, I'm can say. Blefo na ho. Brofo na ho. Blefo
Na ho. Blefo na ho. Okay, ya de ne aburo te edange. Na aburo kana mhwe. Aburo te edange. Ebro ete etange. Good. Na aburo a yachi, what can I say? Brefo na si. Brefo na si. Asi. Oh, okay. Ya de ne aburo te ekwole. Ebro ete ekwole. Yeah. Okay. All right, madam ti Krobo kasa no oba ba kan say. Yo. Yo. Okay, yeah de no okre, ba kan no achi. Kana mhwe. Achi. Ba jo fa mic no. Achi. Na obere ma ba kan say. Nyumu. Ya de ne enye. Yeah. Na ebia wo senior ma ba kan say. Inge ni ai foi. Inge ni ai foi. Yeah. Oh, okay. Ya de ne me fonde bi. Hey. Kana mhwe. San kan bi. Me fonde bi. Yeah. Baby, only aduan aba kan say. Woni aduane. Wonni aduan, yeah. Inge ni hoi. Okay, ya de me dangete. Okay. Nti aduan mo kan hoi ana. Aduane. Mo kan say. Ni eni. Okay, ya de ne tei. Okay. All right, and I come dem kan say. Hongamiye. Yeah. Okay, ya de ne ekonejimi. Yeah. And na ebia ho ofe aba kan say. Enye fel. Ya de ne ya we be feel. Yeah. And I me waro aba kan say. Mangomo. Mangomo. Ya de ne me ho. Hey. Maho. Yeah, good. Okay. Yeah. And akwala aba kan say. Jugweyo. Ya de ne ya yirebi. Ayelebi. Yeah, but for my can show on that. And opinions way. Lokotoma. Yeah. Ya de ne enum. Okay. Yeah. So Krobo kasa nim no. Enchine no baka ne sen. Ngo. Okay. Okay, ana sa chire pon baka no infale kana mhwe. Infale. Good. Na Jane so baka ne sen. Asaboda. Asaboda. Okay. Ya de ne Jane na ye ka no. Jane. Yeah. Na inkruma no so baka ne sen. Mommy. Inkruma no baka no mommy. Awo Krobo kasa ne. Ya de ne ingbuni. Ingbini. Okay. Na ingo no so pamo yo no. Nuchu. Ya de ne enfwe. Okay. Oh, okay. Na we ni so garden ex mo kan say. Ya kan. Revi. Ga. Garden ex mo kan ga. Ya de the same thing. Ya de ne ntrowa. Okay. You. Na we so tin tomato. Amo. Okay, ya de ne ntos na e ka you. Inso mo kan say, ba ire mo kan say ya mo. Here. Okay, ya de ya ka ba ire na e ka no. You. All right. And we nkosi an mo kan say. Kungari. Mo kan say. Kungari. So bona kam. Kungwa inari. Kinwori. All right. Me de ne funo kana she. Funo. La ta fun be kana gbono kana she. Gbono. Inti funo no gbono ne easy. Funo ni easy. Yeah. La ta fun mate. Mo de ne yedin. All right. Nembra. Yeah. We prior name kana say. Be. Ya de ne asa. Kana she. Asa. Okay. Na insu mo kana say. Nyu. Yeah. Okay, yedni inju. Enti e bia menum nsuo baka say. Manunyu. Yedni manunju. Enam no mo kan say wo Krobo kasa mu. Lo. Yedni eni. Ai. No, eye ani o. Eni. Yeah, na mako so mo kan say. Kwada. Yedni tongo. Na mako ya nya mo kan say. Kwada nawe. Yedni tongo etekwe. Yeah, sure. Mama ne mo kan say. Rase. Yedni bonbon. Yeah, good. Okay. Na Banch Marama can say, sorry, Cassava do no can say. Agbelima. Yeah, the same okay, Agbelima. Okay. All right. We can't do it then. Mori.
Blefoma. Blefoma. Brefoma. Okay, yɛde ne yɛ mmɔre na. Okay. ɛna bidie nso mo ka ne sɛn? Ha. Yɛde ne we edudu. Edudu. Okay. Asanka mo ka ne sɛn? Ka. Yɛde ne ese. Ese. Ɛna we ne yɛde pɔtɔ ade no mo ka ne sɛn? Populacho. Yɛde ne tapoli. Kanamje. Tapoli. All right, that's right. Yeah. Aduan we oba okreka sama. Ya freno agberika kuro. Mesra won so kuro ofiso. Azaka sa oka no. Sadi your friend then. For comment section wana kwotro. You are invited by the way. Alright, shall also. Who? So the Krobo kasa no person kasa bia enwi abaka ne say. Yibom. Okay, me de ne ye enwane kanamje. Enya. Na me de ne enwane. Nyani. Na eti baka ne say eti. Yi. Me de ne mu. Emu. Dabi mu. Yeah, ason baka ne say. Yes. Twe. Me de ne eso. Yeah, and ano so baka ne say. Nya. Nya. Me de ne ano. Yeah, and ahono baka ne say. Hingbe. Ehun no sis. Gugu. Gugu. Okay, me de anwa. And then this baka ne say. Hingbe. Me de esi. AC. Yeah, sure. And then insan how you go talk am. Nine. Aba. Na ekon baka ne say. Ekon neck. Ekwe. Me de ne ekwa. Yeah. Hey. we the stomach how you go talk am. Emimi. Me de ne amen. Sure. And I baka ne say. Nani. Oh, okay. All right. Madam ti Krobo kasa no. Besa okasa e bia edua we kan say. You can say cho. For my can ba no background cho. Cho. Okay, ye de ne ayi. Yeah. Na abo be kan say ebo stone. Te. E de ne ebui. Bui. Good. Right. Na e bia dan we kan say. Chum. Dan ni dua no is different. You say dua ni dan. Duani ye cho. Na dan ni dan. Chum. Okay, ye de ne dan ni cha. Okay. Can you cha? All right. Okay, and esron so we can say. Hiyowe kesubon. Hiyowe. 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 Okay, ye de ne sonson. Yeah, and I found we can say. Subon. Hiyowe kesubon. Yeah, subon. Okay, ye de ne site. All right. And anwa we can say. Zu. Ye de ne dotty. Can I say? Dotty. Yeah, dotty. Okay. Na den kasa no. Okay, chirpon. Chirpon. Adu krom bakuyapem. Okay. So ni mo na oni mo. O minimum. Unu bakuyapem. Minimum edu krom na so minimum ekap. Adu krom shekuyapem mu. Okay. So what you say? On bakuyapem da. And me no be call. Okay. Me waro wako. Osi. Me waro wako. Yo at. Me waro wako e be kan say onko. Machu o enike ho. Mechu enike wo. Machu o henike ho. Machu ho I don't fit talk. Machu o henike ho. Machu eho nike wo. Machu o henike ho. Machu en O henike ho. eho nike wo. O henike ho. Eho nike wo. O heni. Oho ni. O heni. All right. Machu o henike Machu. ho. All right, Martin. Me de ne ma ho na nata. Maho nanata. Yeah. It's a mine is very simple. Yeah. Charlie, for the love of you, we dey rain inside the shoot give you. Charlie, see. Subscribe. Oh, Charlie, make you all subscribe, give me. Make we reach the thousand subscribers. We dey beg you, By the special grace of God, everything will change in Jesus' name. Amen. All right, champion ti Krobo kasa no pesa wakasa me da wase we kan say. Mochum. Okay. Yeah, de ne me na ongbe. Kan me hwe. Mi no ngbe. Kasa dinga kra. Mi no ngbe. Okay. Na nyami sha we kan say. Money jo. Money jo. Mawuni jo. Okay. Yeah, de ne ye kan nyami sha wo kan me hwe. Nyami shra. Good.
ene we can say Mwana no. eh Mwana no. mono no Yeah. ya de ne inchimo kana me Inch mo. ena o chena so e Wo. wo Wo. wo Wo. ho okay ya de ne achi kana me Achi. achi Achi. ena o chena chi so e Wo se. ho ese Yeah. okay ya de ne achi ame Achiame. ena 1 week a week mo kana say Ochikake. ochikake Yeah. ya de ne achiko Echiko. achiko Chiko. all right champion that's it you say that's kind of saying Mochumi. okay champion mochumi Oh mochu. ona ejere Is that? nya kan ni Yeah. Thank you also. oh okay champion so me did be kan say we Krobo kasa ni Inga no ye. Inga no ye. na no ye Inga no ye. inya no ye Inga no ye. inya no ye oh okay na me de ne me ejitei kana me hwe Eh? me ejitei Meditei. me ejitei Meditei. me de ne me ejitei Meditei. me ejitei Meditei. tei sure mu aduam kan say tei no aduam kan say Nieli. Ana. Nieli. nyeli Nieni. nyeni oh okay ya de ne tei Tei. tei all right na me nuani we kan say Enyimi. for mike no ko na kata Enyimi. inyemi Enyimi. okay me de ne mi jame Njame. na madam for so like madam for ni we kan say Inwe. Inwe. inwe Inwe. inwe oh okay ya de ne mi adam for kana me Melia. mi ya de ne mi adam for Mi ada for. yeah ene bia aduan ye de we kan say Tabage. aduan ye de the food dey be like aduan ye de Nyonyongo. ngo nti ye de we kan say Nyonyongo. nyonyongo Nyonyongo. nyonyongo tigi wa Engo. ngo Engo. ngo means ye de okay me de ne ye buafa Hein? buafa kana je Boafan. yeah good